Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws na. Zoo siab uas hnub no peb sawv daws tseem muaj caij tig tau rov qab los mus sib ntsib dua thiab. Hnub no kuv kuj rov los mus npaj tau ib zaj dab neeg dab tuag dab poj ntxoog txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab, yuav rov qab coj tuaj piav tham rau peb sawv daws mloog sib hem ua kev lom zem dua na. Mas zaj no raws li tej niam tej txiv cov laus thaud lawv piav tseg mas yeej hais tias muaj tseeb tiag tiag li ntag no. Es kuj yog ib zaj qub qub lawm xwb, ces kuv muab tham rau peb mloog hnub no tias seb yuav txawv thiab txaus ntshai npaum li cas. Nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub hauv lub teb chaws Nplog nyob rau hauv lub zos Roob Zib na. Thaum ntawd nyob rau hauv lub zos no neeg tseem los nyob tsawg tsawg yim xwb. Ces ua cas txawm muaj ob niam txiv hluas nkawd nyuam qhuav sib yuav tau ib ob lub xyoos ntawd xwb lauj. Ces nkawd yeej sib sib hlub. Tus poj niam nyuam qhuav xeeb muaj me nyuam rau hauv plab xwb mas tus leej txiv yeej tsis pub tus poj niam ua ib yam dab tsi hnyav li. Ces ua cas nyob nyob plab me nyuam ntawd loj zuj zus lauj, los mus txwm nkaus cuaj lub hlis yuav los mus yug tus me nyuam ntawd lawm ntag lauj. Ces ua cas muaj ib hmo ces los nag loj loj tag kev hmo ntawd lawv noj hmo tag. Ces ua cas tus poj niam twb mob plab ntxuj ntxoo ntxuj ntxoo lawm ntag lauj. Lawv sib zov sib zov txog ntua rau thaum ib tag hmo dua ntawd ces mob plab heev lauj. Ces thaum yug kiag tau tus me nyuam ntawd tawm los ces yog ib tug tub na. Ces ua cas twb yug tau tus me nyuam ntawd tawm los lawm, tus leej niam ces sab sab tas zog ho ib sij nchuav tas zog lauj, ntshav ces ib sij nrov tsuag ib sij nrov tsuag xwb. Ces tus leej niam ces plhu daj zus daj zus daj zus di ncauj dawb tag li na. Ces niam pog thiaj li tias, Ua, me tub, ua cas nyab yuav mus sab tag npaum li os? Koj khiav mus pem hlob seb hlob Nkaj puas nyob lawm, kom hlob Nkaj tuaj pab saib seb yuav li cas lauj. Ces tus leej txiv thiaj li ncaj qha mus caum kiag tau lawv tus hlob Nkaj tuaj txog ua khawv koob foob tsuag tsuag tag nrho, ces tu zog lawm ntag lauj. Ces lawv sib zov sib zov los mus tau ob hnub peb hnub tom qab ces tus nyab ntawd rov qab xaus rov qab nchuav heev heev lauj. Ces yeej tsis muaj zog li lawm ntag, ces tsis pom qab ua li cas ces tus nyab ntawd cia li tuag li lawm ntag lauj. Ces thaum tus nyab ntawd tuag mas tus tub nco nco quaj quaj tag kev lauj. Thaum lawv muab nws tu zam tag, muab dai rau pem plawv tag, muab pam ua dab ua qhua ntawd mas tus tub uas yog tus nyab ntawd tus txiv mas yeej zov rawv xwb ntag, puag rawv tus me nyuam mos ab quaj tas zaj tas zog ntawm xub ntiag. Ces lawv muab pam los mus tau ib ob hnub ntawd lauj, ces thaum ntawd mas tej neej tej tsa, dab laug niam tais yawm txiv nyob deb deb tag kev ces txawm yuav ntev npaum li cas los tos kom tau niam tais yawm txiv dab laug tuaj mus saib tuaj mus hlub tuaj mus pom ib zaug tso, mas mam li muab kwv coj mus faus no lauj. Ces niam tais yawm txiv lub zos nyob deb deb tag kev lauj, ces tso xov mus lawm ces ib ob hnub mas lawv mam li xeem tuaj xwb na. Ces lawv muab tus nyab no pam los mus txwm nkaus rau hnub thib peb ces ua pib lwj lawm ntag lauj. Cov niag kua ntshav mas tseem nrog ntsij ntsiaj ntsij ntsiaj tseem ntws tas zog pem tus niag qab nees na. Ces ua pib lwj pib phem lawm lauj, lub ntsej muag ces pib o pib xiav pib ntsuab lawm ntag. Ces cov laus sib sab laj daws ntag lauj, zoo li no lawm, twb tau peb hnub no niam tais yawm txiv dab laug tuaj tsis txog ces kav liam puas chawj lauj, muab kwv coj mus faus xwb, es lawv tuaj tso mam ua ib txoj tham lauj. Ces lawv nyuam qhuav sib sab laj kiag li no xwb ntag lauj. Ces nyob kiag rau hmo ntawd ntag, tag kis ces lawv yuav muab kwv coj mus faus no ntag os. Ces nyob kiag rau hmo thib peb ntawd ces lwj lwj tas zog ces txog ntua rau thaum ib tag hmo uas sawv daws pw ntsiag tag nrho ntawd ntag lauj. Ces ua nyob nyob tau ib ob hmo no ces tus twg los tus sab sab nkees nkees ces thaum no ces tshuav tib tug tub ce cawv nrog rau txiv qeej txiv nruas lawm xwb ntag lauj. Ces tus tshuab qeej los tshuab qeej nyo nyem rau hauv av, ho tus ntaus nruas los lam ntaus nruas xwb ob lub qhov muag qi nti lawm. Ces tshuab qeej ntaus nruas nkij nkloj tig toog li li le le tib nyuag chim zoj ntawd ces ua cas tus txiv nruas mas hnov tsw tsw lwj tag kev li, thiab nws pheej hnov mas zoo nkaus li dab tsi mas pheej ua khuj khuav khuj khuav pem plawv tag pem tus niag tuag pem tuaj. Ces ua cas yawg hnov txawv txawv lawm lauj, ces tus niag txiv nruas mam li tib nyuag lem ntsej muag mus saib rau pem ni, ua cas tus nyab ntawd ces lub taub hau twb tsa siab li ib do no ho twb yuav sawv lawm lauj. Ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li lauj, saib npaum li cas los yeej yog tus nyab ntawd yuav sawv lawm tiag tiag li ntag. Ob lub niag qhov muag ces ntsais dub doom ntag no lauj, luag ntxhi tuaj rau nkawd ntag lauj. Ces ua tsis tau lauj, ces tus txiv nruas tso plhuav nruas tseg ntawd ces khiav nrov voog tawm plaws rau sab nraum zoov lawm lauj. Ces ua cas tus txiv qeej tsis hnov ntaus nruas lawm, nws mam li tsa hau saib rau pem plawv tag na, nws tus niag tuag ces luag ntxhi tuaj rau yawg xwb thiab ntag. Ces ua tsis tau luag lauj, ces thaum no ces txiv qeej txiv nruas khiav tag li lawm nawb. Ces tshuav cov nyob hauv tsev ces tus tsaug zog los tsaug zog, tus qaug dej qaug cawv los qaug ces nyias pw nyias lawm lauj. Ces tus niag tuag twb sawv los mus ntsia ib tug dhau ib tug ces txawm los mus txog rau ntawm lub niag nruas. Ces ua cas txawm pom ob tug niag tav npua, hnub ntawd mas lawv tua ib tug niag npua thiab, ces txawm hlais ib sawb rau tus txiv nruas, hlais ib sawb rau tus txiv qeej na, ces txawm muab dai rau ntawm ib sab niag nruas ntawd. Ces tus niag tuag cia li tsawv nkaus ob tug niag tav npua ntawd noj ncaws nyoos noj ncaws nyoos ntawm qhov ncauj tag. Ces thaum no lig lauj, ze lub sij hawm yuav kaj ntug lawm, ces qaib qua thawj tsig lawm ntag lauj. Ces tus niag tuag ntawd ntshai nyob tsam lawv ho sawv los pom thiab, ces nws rov qab mus dub dua dub dua rov qab mus pw rau pem tus niag nees lawm lauj. Ces tag kis sawv ntxov lawv sawv los txog ces ua cas tsis pom txiv qeej txiv nruas li lauj, twb tav tshais ua cas tsis pom txiv qeej txiv nruas los ua nkawd lub luag hauj lwm li. Ces mam li sib nrhiav sib nrhiav ces nkawd ob tug txiv qeej txiv nruas ntawd mus pw rau pem tom ib tug kwv tij tom ntug zos. Lawv mam raws tau los txog nug hais tias yog ua cas no ces nkawd mas yeej tsis tau luag piav qhia rau lawv sawv daws li ntag lauj. Ces mam ntxhi yau yau rau cov laus pob ntseg xwb ntag hais tias, nej tus nyab no mas nag hmo thaum ib tag hmo mas nws sawv los li no li no lauj. Ces lawv los mus saib ua cas tsis pom ob tug tav npua uas muab khuam rau ntawm ib sab niag nruas ntawd lawm ces lawv txawm sib nug ntag lauj, ua cas ho tsis pom ob tug tav npua no lawm, nej puas tau xa rau txiv qeej txiv nruas? Tus twg los tus tsis tau kov, tus twg los tus tsis tau xa ces thaum no ces lawv txawm sib ywm sib ywm. Ces twb tawm los mus rau hnub thib plaub no niam tais yawm txiv dab laug mam li tuaj txog lauj. Tuaj txog tuaj mus saib ces nkag nplho rau hauv tsev xwb ces mus saib ces tsw lwj ntxiag tsw iab nqhoob xwb os, ob lub ntsej muag ces kheej lam dub nciab xiav xiab lawm xwb lauj. Yeej tsis paub hais tias tus ntawd ces yog lawv tus neeg yog lawv tus ntxhais li lawm ntag. Lawv tuaj kiag tib pliag zoj xwb ces dab laug twb tsis kam ev nrov nyuj li lawm. Cia li rov qab mus tsev lawm xwb ntag na, hais tias, ntuj deb kev ncua ntev thiab, hauj lwm los maj thiab, ces tej zaum peb yuav rov qab lawm na, es muaj dab tsi los nej kav tsij yeej meem ua mus ntag. Ces tso plhuav lus li ntawd xwb ces niam tais yawm txiv dab laug rov qab mus tsev tag lawm lauj. Ces nyob kiag rau hmo no lauj, ces ua cas sawv daws nyob nyob sib zov sib zov, hnub no mas lawv tua ib tug nyuj thiab, ces txawm muab ob tug niag tav nyuj dai rau ntawm lub niag nruas thiab, ces lawv sib zov sib zov txog ntua lub sij hawm qub ntag lauj. Ces sab sab nkees nkees ces nyias txawm pw tsaug zog tag lawm. Ces txawm muaj ib tug yawm txiv kab hais tias yuav muaj hnub nyoog li ntawm 40 tawm xyoo ntawd kuj tseem hluas thiab na. Ces nws txawm pw rau ntawm plawv tag lawm. Ob peb tug niag hluas kuj pw rau ntawd thiab, tab sis mas nyias tsaug nyias zog tag lawm. Ces yawg txawm muaj ntsis dim zis na. Ces ua cas ob lub qhov muag mas yeej tsis tau qhib, tab sis mas ob lub pob ntseg yeej hnov lawm. Ua cas pheej hnov dab tsi mas nrov qij qej qij qej qij qej pem plawv tag ne? Yog dab tsi ne? Ces thaum no ces mloog ces hnov khav zus khav zus ces ua cas tos nco xwb lub niag teeb uas txawb rau saum tus niag tuag lub niag hauv siab txawm poob nrov kib khlauj rau hauv av lawm lauj. Ces pem plawv tag ces txawm tuag dub nciab lawm. Ces thaum ntawd mas tsis tau muaj fais fab li na, ces tsuas yog taws cov niag teeb rau av peb plaub lub ncig rau hauv tsev kom pom kev daj li li zoo nkaus li qaim hli xwb. Ces ua cas tus yawm txiv ntawd pheej hnov thooj li leej twg muaj ib yav niag xyoob mas pheej muab kos av nrov kib khlauj kib khlauj kib khlauj pem plawv tag ne. Ces thaum no ces twb yog tus niag tuag twb sawv tau los tseem ev rawv tus niag nees ntag na. Lawv muab cov niag ncaus thiab cov khaub hlab zoj tus niag tuag ntawd khov khov nrog tus nees lawm. Ces thaum no ces nws ev kiag tus nees ntawd sawv los mus ntag na. Ces tus niag nees, ob tug niag taw nees ces luag zaws rau hauv av thiaj li nrov li ntawd ntag lauj. Yawg mam li maj mam rua qhov muag qaib saib ni, yuav ua cas tos nco xwb sawv tib tug dub nciab hov loj li loj tsam ntog ntawm lub niag nruas lauj. Ces ua cas pom cev kiag sab tes mus rub rhe ib tug niag tav nyuj coj los mus noj nyeem nyoos ntawm qhov ncauj ntag. Ces noj noj cua nkij khooj nkij khooj thiab lawm. Noj tag ces muab tus niag pob txha pov nrov qhej rau hauv av ces rov qab cev tes mus lauj ib tug niag coj los noj thiab. Ces ob tug yawm txiv ntawd ces ntshai heev lauj. Tos li nag hmo tsis pom ob tug niag tav npua sawv daws niam sib cav sib yws sib yws, ntshe yog tus niag tuag no sawv los mus muab noj li no lawm ntag lauj no ces tos nco xwb twb hnov ntub ntsuav hauv ris lawm, xyov zis twb pem zis tas thaum twg lawm lauj. Ces yawg mam li maj mam rov qab khooj twj ywm pw twj ywm thaum no ces ob lub pob ntseg ces yeej mloog ntsoov seb ib ntsis niag tsov tom tuag no yuav ua li cas lawm xwb ntag lauj. Lam pw xwb hauv lub siab ces fiv lub yeem tag lub yeem tuag. Nyob nyob ces ua kaj ntug lauj, ces lawv sawv los txog ua cas tav tshais, ces lawv ho yuav rov qab muab ob tug niag tav nyuj ntawd rau neeg xa mus rau tej poj niam me nyuam ua noj rau tom vaj tom tsev. Ces los mus saib ua cas tsis pom ob tug tav nyuj ntawd li lawm thiab ntag no lauj. Ces cov laus thiaj li cem lawv ntag lauj, ua cas es tsis pom ob tug tav nyuj no lawm thiab, yog nej muab rau twg lawm? Tus twg los tus tsis tau khaws, tus twg los tus tsis tau kov. Ces thaum no sib yws sib yws ces sib cav ntag lauj. Ces tus yawm txiv uas nag hmo nws pom tej xwm txheej no, nws thiaj li rub kiag ob tug laus ntag lauj, cov xyom cuab cov niam cov txiv hauv tsev hauv kiag ntag. Rub kiag rau tom tog tsev ces ntxhi yau yau xwb ntag nawb, tam sim no ces nej tus nyab no sawv ua dab lawm lauj. Nag hmo ces kuv pom sawv los mus noj kiag ob tug tav nyuj ntawd lawm ntag. Ob tug tav npua uas thawj hmo ntawd los kuv xav hais tias tej zaum yeej yog tus nyab no sawv ua dab los mus muab noj tag lawm xwb ntag nawb. Ces thaum no ces sawv daws ntshai tag lauj, nruab hnub nrig tab sis mas tsis tau luag li lawm ntag lauj. Ces cov niam cov txiv ntawd thiaj li los mus sib sab laj kiag tias tsis tau lawm lauj, yog li no ces hnub no kiag xwb ntag nawb. Ces lawv noj kiag me ntsis tshais xwb ces twb tsis muab tswm tshav li nawb, cia li kwv tiaj ntees coj mus faus rau pog tim ib lub niag dawm lawv hu ua dawm Tho Roob no. Lub dawm ntawd mas thaum ub Fab Kis khawb kev tuaj mus ua tsov ua rog mas lawv muab lub roob ntawd phua kiag ib sab lawm, ces lawv thiaj li muab hu ua lub dawm Tho Roob no. Ces lawv muab coj mus faus kiag rau saum qaum kev tsis deb no, thaj tsam li ntawm 10 tawm daj pem xwb ntag. Ces nyob rau nram kev nram no ntsia ces yeej pom ntshua niag ntawd mas ya dawb paug dawb paug pem lub niag qaum ntxa li ntag lauj. Ces lawv muab faus tag tau kiag peb tag kis xwb ntag lauj. Ces tus leej txiv nco nco tus leej niam, ces tus me nyuam los quaj quaj thiab, ces tus leej txiv niaj hnub ev tus me nyuam mos liab ntawd mus rau puag tim tus leej niam lub ntxa lauj. Ces niaj hnub mus quaj mus nyiav lauj, quaj quaj hais tias, Koj niam, ua cas txoj hmoo tsis muaj es koj niam tuag koj lawm es? Tshuav wb tus me tub tseem me me yau es kuv yuav ua li cas tuaj, koj niam sawv rov qab los. Ces yeej niaj hnub mus quaj mus nyiav li ntawd no na. Muaj tej zaum cov neeg nruab zej nruab zog mus liaj mus teb los lig lig twb yuav tsaus ntuj los yog tsaus ntuj zuag kiag ntawd lawm, ua cas lawv los txog ntawm lub dawm Tho Roob ntawd mloog rau pem qaum kev ua cas pheej hnov nyiav luj loos luj loos pem qaum kev ne, thiab pheej hnov ib tug me nyuam mos quaj quaj. Ces lawv thiaj li maj mam mus xauj ua cas ntuj, yog tus nyab uas tuag ntawd nws tus txiv thiab tus me nyuam los sav, ua cas twb tsaus ntuj lawm es tseem tuaj nyob dab tsi pem tej pem, tseem tuaj quaj tuaj nyiav thiab. Ces lawv thiaj li hais tias, Me tub, ua cas yuav ruam tag npaum li na? Neeg tuag lawm ces yeej sawv tsis tau rov qab los mog. Es twb tsaus ntuj lawm thiab koj tuaj dab tsi, koj puas paub hais tias koj tus me nyuam mos liab tag npaum li no? Cia li mus tsev tam sim no nawb. Lawv cem cem ces lawv mam li muab coj los mus tsev lawm. Ces ob peb zaug tom qab no, tus leej txiv txawm rov qab mus ib leeg mus rau puag pem tus leej niam lub ntxa. Ces txawm mus quaj quaj ces txawm khooj rau ntawm tus leej niam lub ntxa nawb. Ua cas txawm hnov thooj li dab tsi mas nrov tig toog tig toog hauv pawg niag av hauv lub niag ntxa hauv tuaj nawb. Ces thaum no tus leej txiv ntshai lauj, ua cas yuav mus nrov txawv tag npaum li, tsis yog tus leej niam yuav sawv lawm los ua li cas lauj. Ces yawg sawv tsees los mus ces thaum no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces khiav nrawm nroos los mus txog ntua rau puag nram zos no ces tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag. Ces hmo no ces ua cas noj hmo tag tus leej txiv txawm pw ntag lauj, txawm puag tus me nyuam mos liab pw. Ces tus leej niam tuag lawm ces tsis muaj mis txaus rau tus me nyuam noj, tus me nyuam quaj quaj hmo ntuj tag kev nawb. Ua cas hmo no aub tom tob tas zog li. Ua cas tos nco xwb tus leej txiv qhov muag txawm tawv tawv ces txawm tsaug zog dab ntub looj hlias lawm lauj. Ces txawm ua npau suav pom tus leej niam los mus hais rau nws ntag lauj tias, Ab, koj txiv, ua cas es koj yuav niaj hnub tuaj quaj tuaj nyiav li no thiab? Ua cas kuv yuav hlub kuv tus me nyuam tag npaum li, es tej zaum ntshe kuv yuav los tos kuv tus me tub nrog kuv mus. Ces txawm los mus hais li ntawd tag ces ua cas tus leej txiv txawm tsim dheev los mloog ntawm ib sab ua cas hnov tus me nyuam ntxais ntxais mis ntxij ntxej ntxij ntxej ntag na. Ces ua cas yuav mus txawv tag npaum lauj. Ces tus leej txiv mam li maj mam cev tes xuas tau lub ntais coj los mus txhuam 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 rau ntawm lub niag teeb roj av cig, muab coj mus saib tag nrho ib ncig ntawd ua cas tsis pom dab tsi li thiab. Tus me nyuam kuj pw tsaug tsaug zog tab sis mas lub qhov ncauj tseem ntub ntsuav no lauj, thooj li nyuam qhuav tso plhuav mis lawm xwb, tsis tau luag lawm lauj. Ces nws thiaj li sawv los mus rauv taws los mus zaum nte taws xwb tsis tau luag pw li lawm ntag na. Ces kuj tsis paub hais tias xyov yog li cas nws ho tsis tham piav qhia tej no rau niam thiab txiv thiab, ces nkawd yeej tsis paub li na. Ces ua cas tau kiag peb hnub plaub hnub tom qab xwb ntag lauj, tus me nyuam mos liab ntawd txawm cia li pib nkees lauj, yeej tsis kam noj mis li lawm ntag. Ces twb mob hnyav lawm, lawv mam li mus nrhiav tau ib tug txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb saib tag, ces nws thiaj li tias, Ub, no mas yog leej niam los mus ua rau nws xwb ntag nawb. Ces nws mam qhia rau lawv sawv daws hais tias, Ub, tej zaum ntshe yog lawm lauj, rau qhov hais tias nyab twb los ua npau suav hais tias nws yuav los coj wb tus me tub nrog nws mus no. Ces sawv daws mam li cem cem hais tias, Me tub, ua cas koj yuav mus ruam tag npaum li koj na? Koj twb npau suav pom tej yam li no ua cas koj ho tsis ntxov qhia rau peb ua niam ua txiv? Ces tus txiv neeb ntawd thiaj li tias, Nyaj yuav tsis ntshai thiab, kuv twb ua neeb teem rau lawm peb hnub tom ntej no na. Yog zoo ces nws yeej zoo kam noj mov noj mis lawm, ho yog tsis zoo no ces tus paub li cas los peb mam ho sib pab dua. Ces ua cas tau kiag peb hnub tom qab xwb ces tus me nyuam cia li tuag li lawm ntag. Ces lawv muab pam kiag tau ib hnub ib hmos xwb ces lawv txawm muab kwv coj mus faus nrog tus leej niam ua ke ob lub ntxaj ua ib ntxaig. Ces sawv daws tej niam tej txiv cem cem tus tub ntawd, es kom tsis txhob mus quaj quaj mus nyiav nyiav li ntawd lawm. Ces thaum no tus tub ntshai ntshai lauj, ces tus tub cia li tsis kam mus quaj mus nyiav rau puag pem tus me nyuam thiab tus leej niam lub ntxa li na. Ces tau kiag tsis ntev tom qab ntawd xwb ntag lauj, nyob kiag rau ntawm lawv lub zos ntawd mas pem toj nram hav yeej tsis muaj dej li na, rau qhov nyob rau puag saum roob xwb. Ces kiag rau puag tom ntug zos muaj ib lub me nyuam vas hav ua dej txia, ces sawv daws sib koom mus khawb tau lub niag qhov rau tod, ces dej txhawv puv lub qhov ntawd lauj, ces sawv daws mam li mus nqa coj los siv xwb. Ces txawm muaj ib tag kis sawv ntxov na, txawm muaj peb tug viv ncaus kwv tij, ib tug mas hu ua Mim, ib tug hu ua Kab, ib tug hu ua Xia no. Tab sis mas tus hu ua Kab no ces nws tseem yog me nyuam yaus xwb, nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 13 14 xyoos ntawd xwb na, ho ob tug mas loj zog lawm. Ces lawv txawm cuab ntxov ntxov mus ev dej thaum lub sij hawm qaib qua thawj tsig ntawd, es kom txhob rawm maj muaj leej twg mus ce lub pas dej ntawd, es lawv thiaj li ce tau dej no na. Ces ua cas thaum no mas tsis tau muaj teeb npiv li thiab, tseem taws tsau xwb. Ces txoj kev uas mus ntawm lawv lub hav dej ntawd mus ces yog txoj kev uas thaum kwv tus nyab uas tau tsis ntev dhau los ntawd es tuag, hla kiag ntawm lub hav dej ntawd coj mus faus rau puag pem lub dawm thoj roob pem lawm ntag lauj. Ces lawv txawm tuaj ces ua cas lawv txawm tuaj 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 txog ntua ntawm qhov niag feem zog, ces ze ze xwb ces txog lub qhov dej ntawd lawm ntag hos. Txawm mloog zoj ua cas txawm sim hnov leej twg khob khob thoob ho, ces ce dej rau hauv thoob nrov tsis tsuag tsis tsuag no lawm ntag lauj. Ces tus niam laus Mim txawm hais tias, Ab, nkawd ua cas ntxov tag npaum li no leej twg tseem tuaj ua ntej peb lawm thiab ne? Peb twb xav hais tias peb tuaj ntxov kawg lawm no ho. Ces lawv txawm mus zus mus zus txog ntua rau nram lub qhov dej nrad, thaum ntawd mas tsis tau muaj teeb npiv ces taws tsau xwb. Ces mus tshwm plaws xwb ces tsa kiag tes tsau no siab siab ces ua cas sawv tib tug dub lus tod ntag lauj. Ces ua cas yeej tsis tawm tsau li. Thaum ntawd mas tus niam laus Mim ua ntej os, nws nqa tes tsau ces nws ua ntej. Ces nws saib ua cas tus niag ntawd sawv tib tug dub lus ho hnav cev niag khaub ncaws qub qub ntuag ntuag, ho cov niag hlab sia yuav mus ntau ua luaj li. Ces thaum no yeej mus ze ze lawm ntag lauj. Mus txog ntua rau ntawd ces tus niam laus Mim txawm hais tias, Ua cas koj yuav mus sawv ntxov ua luaj thiab? Peb twb xav tias peb yog pab tuaj ntxov tshaj plaws no no koj tseem ua ntej peb lawm thiab yog? Ces tus niam laus Mim txawm khoov ntshis mus ce dej lawm. Ces tus ntawd ntsiag to yeej tsis teb li ntawd lauj, tig lub ntsej muag rau puag pem hav fab lawm xwb. Ces thaum no ob tug niam hluas mam li saib saib ua cas tus niag ntawd hnov tib ce khaub ncaws tuag xwb lauj, daim niag hnub ncoo mab ya lawv li tom nraub qaum xwb. Saib saib ua cas rau tib nkawm li khau noog xwb lauj. Ces thaum no ces nkawd ntshai ces nkawd qw tib suab tam sim ntawd ces sib tw khiav vij voog nce toj rau pem lawm lauj. Ces tus niam laus Mim mam li sawv tsees tsa kiag taub hau saib ua cas thaum ntawd ces tus niag dab tuag ntawd twb khoov ntshis los mus yuav luag tsuab tus niam laus Mim lawm no lauj. Saib ces tib tug lwj kav dhi ho ntsej muag kheej lam dub nciab xwb, tseem luag tib tug nplaig hlauv leg rau tus niam laus ntawd thiab no lauj. Ces nws ntshai ceev ceev ces thaum no mas nws tseem tuav rawv nws tes tsau ntawm tes thiab os. Ces nws tib ntsw tes tsau ntawd rau tus niag tuag ntawd lub niag ntsej muag ces ua nws tawg pliaj pliaj plej plej cov niag kas mas poob dawb vog hov, ua tib lub niag suab mas txawv tsis txawv hov, quaj tsis xwb quaj nyiav tsis xwb nyiav li lauj. Dhia nrov vij voog vij voog vij voog ntawd nce toj rau pem lawm. Ces thaum no ces ntshai ces quaj suab tuag luab nrad los mus ntag lauj. Ces mam li khiav los mus caum ob tug niam hluas ces thaum no ces ob tug niam hluas ntshai ces nkawd twb khiav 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 los mus deb loo lawm lauj. Ces tus niam laus Mim ntawd ces hu tas zaj tas zog tias, Nkawd, tos kuv thiab, nkawd, tos kuv thiab. Ces thaum no tus niam laus Mim ntawd mloog mas thooj li tus dab tuag ntawd yeej caum nws los mus thiab ntag lauj. Dhia pij pooj pij pooj lawv qab tsis deb ntawd tsuas yog tsis pom xwb, ho ua tib lub niag suab mas txawv tsis txawv li lauj, ua qig qig qawj qawj lawv qab xwb. Ces nws ntshai heev lauj, ces khiav khiav los mus txog ntua tom ntug zos. Ces thaum no ces cov neeg twb sawv zom zaws lawm thiab os. Ces lawv sib tw quaj khiav los mus lauj. Tej niam tej txiv mam li taws tsau liab vwj vog tuaj mus saib tuaj mus nug hais tias yog ua cas. Ces lawv mam li qhia hais tias, Peb mus ev dej txog rau puag tom kwj ha tod, ua cas pom niag nyab Paj Txiab tib tug niag lwj lwj kas nyob tod caum peb los. Ces thaum no ces cov niam cov txiv hais tias puas muaj tiag mas, ces lawv yeej tias tiag tiag li ntag. Ces tus niam laus Mim mas quaj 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 ho ib ce tsaug tag di ncauj dawb tag li lauj. Ces ntshai heev lauj, ces ua cas tau kiag tsis ntev tom qab ntawd xwb ces tus niam laus Mim cia li txawm pib mob ntag lauj. Mob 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 tau ib ntus ntawd ces yeej ua tsis tau ib yam dab tsi, noj tsis tau mov li lauj. Tib tug yuag yuag ho plaub hau hle tag li. Sawv daws yeej xav hais tias zaum no ces tus ntxhais ntawd ces yeej tuag li xwb li no lauj. Tab sis mas ua cas ua ua neeb ua yaig tom qab no, muab ua ib thaj neeb loj loj chaws qhov tsev tag, muab hloov npe tshiab tag, mam li rov qab zoo na. Tau kiag tsis ntev tom qab ntawd xwb thiab nyob rau hauv lub zos no txawm muaj peb tug me nyuam tub hluas, kab hais tias nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 16 17 xyoo xwb lauj. Lawv txawm sib yaum mus yos tham hluas nkauj rau puag nraum lub zos Roob Xyoob Qeeg na. Ces txoj kev uas lawv mus no mas mus nram qab zog mus lawm, ces mus vim lub roob loj loj ntxees nplho ntawd rau sab nraum ub, ces txawm mus yos yos tham hluas nkauj ces ib tag hmo lig lig lauj, ces lawv txawm rov qab los tsev no ntag lauj. Los los txog ntua ntawm lub dawm uas ntsia ntsoov rau puag tim lawv zos, ces yuav mus txoj kev uas nram lawv qab zog uas thaum lawv tuaj ces deb lauj. Ces tus hlob zog lub npe hu ua Pov no na, nws txawm tias, Ob yawg, los txog no peb yuav mus no puag nrad los deb thiab ces peb txiav kev ntawm no mus rau puag tim dawm thov roob tid mas mus rau tom zos xwb thiaj ze. Ces ob tug kwv yau ntawd mas yeej paub hais tias nws tus nyab ntawd mas hem hem neeg tas zog ces nkawd twb tsis tshua tau luag lawm na. Ces nkawd twb tsis kam mus, nkawd tias, Deb me ntsis los lam mus los mas, twb tsis ua dab tsi thiab ces peb maj mam mus. Ces tus tij laug Pov ntawd thiaj tias, Nkees nkees thiab deb deb thiab ces pais qhov no tid xwb thiaj li ze, yog neb tsis kam no ces kuv mam li ua ntej es neb lawv qab. Ces nkawd thiaj li tias, Ua li ntawd los tau los mas. Ces lawv txawm los txoj kev lav ntawd los na, txiav pluaj tog roob ntawd los mus ces yuav los mus tshwm rau puag tim lub dawm thov roob uas muab tus nyab ntawd coj tuaj mus faus ntawd ntag. Ces thaum no uas lawv los los ze zus ze zus ces ua sawv daws twb xob xob ib ce lauj, tsis tshua tau luag. Ces tus tij laug Pov ntawd txawm los ua ntej loo ntag lauj, ces txawm los los txog ntua tom ntej no ntsia ntsoov no rau puag tom lub rawm thov roob tod ua cas niag qaim hli nrig kuj tsis pom kev khav khav tab sis mas yeej pom dawb liam lias ib ncig tsis deb tsis ze ntawd na. Ntsia ntsoov ntawd rau tom hauv ntej ua cas nws yuav sawv tib tug dawb paug tom qaum kev ntag lauj. Tus tij laug Pov ntawd txawm nres zog txawm hais rau ob tug kwv hais tias, Ob yawg, neb saib tod seb yog dab tsi? Ces lawv saib mas yeej pom tib tug dawb paug nres nrheev tod ntag nawb. Ces thaum no ces tsis tau luag lawm lauj. Ces ob tug kwv twb hais tias, Ub, zoo li no lawm ces rov qab xwb nawb. Peb rov qab mus rau puag tid mam li mus txob qub ke uas tag kis no peb tuaj xwb nawb. Ces tus tij laug Pov thiaj li tias, Ub, cov laus hais tias yus pom dab tsi tom hauv ntej lawm ces kav tsij yeej meem mus no lauj, txhob khiav rov qab no lauj. Ces thaum ub mas cov laus yeej piav piav li ntawd thiab os. Ces lawv txawm sib tham sib tham tib pliag zoj li ib ob nas this ntawd xwb, tig ntsia ua cas twb tsis pom tus niag dawb paug uas sawv tom qaum kev tod lawm. Ces tus tij laug Pov thiaj li tias, Ub, tsis pom lawm ces tam sim no lawm xwb ntag lauj, peb cia li mus tam sim no. Ces lawv sawv daws los nrawm nroos nrawm nroos txog ntua rau ntawd mas ib ce xob xob tas zog nawb. Ces lawv twb los mus dhau plaws kiag ntawm lub dawm thov roob ntawd lawm. Ces tsis hais tias ua twj ywm es mus nrawm nroos mus tsev xwb hos, tus tij laug Pov ntawd ces txawm muaj ntsis plhom moj thiab nws yog tus hlob khiav taus ces nws txawm hem ob tug yau ntag nawb. Txawm tias, Ub, tus niag ntawd ntshe yog tus niag nyab Paj Txiab ntag lauj. Ces hais kiag li ntawd xwb ces ob tug yau ntshai lauj. Ces thaum no lawv sib tw khiav los mus ces khiav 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 ces tus tij laug Pov khiav taus los as, nws yog tus hlob ces nws khiav ua ntej loo ces ob tug yau ntawd ces khiav lawv qab ces khiav tsis taus li lauj. Ces khiav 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 los txog rau puag tim zos ces los quaj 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 rau niam thiab txiv ces niam thiab txiv thiaj li muab tus tij laug Pov ntawd cem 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 txaus. Ces tau kiag ib ob hnub tom qab ntawd xwb ces ob tug yau ntawd cia li pib mob ntag lauj. Mob mob ces lawv ua neeb ua yaig saib thiab tus tij laug Pov ntawd txawm tau poob ib leeg ib khub qaib hu ob tug kwv ntawd plig tib si na. Mas tej yam zoo li no mas twb keev muaj ntau zaus lawm, uas ib pab muj khub los yog mus yos hav zoov npaum dab tsi los kuj xij na. Tej tug plhom moj ces twb tsis yog hais tias dab hem ho yus rov qab hem yus xwb los yus yeej poob plig tau tib yam nkaus na. Yog li no tej niam tej txiv cov laus thiaj li tias ua dab tsi mus dab tsi los kuj xij, tsis txhob khav theeb thiab tsis txhob plhom moj ces twb vim yog muaj tej yam zoo li no tshwm sim los mus dua lawm ntag. Neeg rov qab hem neeg xwb los muaj tej tug xam maj muaj mob muaj nkeeg kho tsis zoo cia li tuag li lawm thiab los kuj muaj na. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li zaj no ces kuv tsuas muab piav tham los mus xaus tso tseg li no xwb. Es kuv muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau tag nrho rau nej cov ua niam ua txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tsis hais cov nyob lub teb chaws twg li, uas nej ib txwm txhawb nqa kuv los mus tau ob peb lub xyoo no. Kuv tus kheej los kuj tsis muaj tej yam dab tsi uas yuav muab coj los ua nej sawv daws tsaug thiaj li tsim nyog, tsuas yog muab lub suab ncauj lo lus ua nej tsaug xwb los thov nej sawv daws tsis txhob xav li cas. Es peb tej kev tham lom zem, kev tham rhiab siab txaus ntshai li no, ua li kuv hais rau nej ntawd, tej tug ho nyiam los peb ho sib cog sib raws mus ua ke na. Ho tej tug ho tsis nyiam los mus rau sab kev tham li no no los kuj tsis ua li cas. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nyab peb Hmoob sawv daws tseem yuav sib hlub sib pab sib txhawb li no mus kom ntev ntev xyoo tom ntej no ntxiv thiab, kom txog hnub uas tsis muaj peb sawv daws nyob rau lub ntiaj teb no na. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lub sij hawm tshiab na. Kuv vam thiab cia siab hais tias nyab nej cov ua niam ua txiv sawv daws, nej yuav npaj siab npaj ntsws mloog nyob rau li zaj uas kuv yuav tham txuas mus ntxiv tom ntej no thiab. Sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua.